ya boyan. বসেন, বসেন। তোমরা এক দুইটা চেয়ার আছে, দেখেন স্যার। সামনে, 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 সামনে। Puila no chini media channel rokno belai khe hambai ma rwo. Tini chwng oro Sidai thana o phaimani wngkha kaisa no karon Tripura hasteni joto lukurokno saimano sal kisa swkang Hejamara o aro community hall o BJP ni hinwi chwng saimanya, kintu chwng saimano aro o Poschim Tripura ni chini tamnai bono MP, Poschim Tripura ni MP Biplab Deb ni kaisa program tongmani. Puila o chwng saimankha program as MP West District, West Tripura ni. O MP chini kwrwisarokno rignai tei sari bangnani hinwi chwng khnamani. Ulo chwng nukha aro o bongni party ni flag flag rok kaijak. Jai hok, abo to jani jani party ni bepar, bo tamo khai khaiya saimanya. Kintu aboni pore aro tamo wngkha? Aro tamo wngkha? Bulaikha. Sabo bai sabo bulaikha. Tei bulaima to jekunu jaga o bulai mano. Kintu a bulaimano twiwi direct Tipra Mothano borok blame khaikha. Ebong Tipra Mothani birudde borok specific bumung rwui, karon bumung to mannai no, local ni borok to aro jotono tongbaio, local ni chini Tipra Mothani supporter rokni bumung borok case file khaikha. Aboni yagulo chwng tam nukha je khoroksa media bujakha, chwng abo dukho prokash khaio. Hingkai jebhabe aboni pore bo reaction o kisu kisu channel ni media ni, jara media ni samung khai tongnai rok, borok directly jebhabe je kok saka, abo khubuino durbhagyojonok, amtwi khe a kok sanani kok ya. Do abo to jani jani freedom of speech tongo, bongni sadinota tongo kok sanani sai mano. Aboni pore chwngno police rok chap sristi khlaikha, chini leader rok saka, thik ase, ekta ghotona ghotikha, Chief Minister marattok jolijakha, Swarashtra Montri marattok jolijakha, khoroknwi jwng je phai wngthung, chwng khoroknwi ma romnai. Romkha, surrender khlai rohorkha. Aboni pore bo sao, Swarashtra Doptor teisa sao haino chwng potrika potrika nukha, Sidai thanani police gabiloti khlaijak, Sidai thanani oroni IO, a case ni IO borok sak nangya, mane ek kothai Tipra Mothani pokhe tongo hinwi sama kok. Na chwng to sao, nwng jodi ekta ghotona ghotikha hwnkhe a jagao niropekho bhabe todonto khaina wngthung. O todonto tangwi khaiya wng, sabo dus? Tini Mongol Babu bujakha, abo chwng ha hamjakbo chwng hamjakya. Kintu sabo bukha nwng bo to toitho man hanai. Toitho hamani pore Mongol Babu bahai khe bujakha tei a baki Simna elakani BJP neta rok biyang thangkha. Block vice chairman tongo, mondol sobhapoti tongo, oro tarpore Binod Debbarma hinwi tongo, ta kwbangma neta tongo, adino tango onuposthit, tamo oro. O jaga je nukmani hwnkhe borokni doliyo kundol. Oro doliyo kundolni karone sudu mileage nahana thangtani borokni borok baino borok budai kunu ekta kisu wnglaikhe na. Hwnkhe bersana jaga hwnkhe tei kebono maliya, chwngno Tipra Mothano borok berwi rikha. Tini chwng jor phaimani karon wngkha chwng honorable chini Chief Minister chwng sanai, ebong chwng tini in charge oroni OC no chwng obono onurodh khainai nwng false case, false case je rimani BJP ni wngwi abono dakti dakti withdraw khlai di, abono withdraw khlai di. Number 2, chwngbo lama himwi tongphuru chini party ni koyekjona nogo thang tongmani jora. Abo borok bo emono bujakha, ses porjonto borok bo Hejamara PHC o borok bo saline teline je borok bo aro kwlaikha. Aboni upolokkhe abono jara bunai rok, jara dagar phainai rok, jara insult khainai rok bumung specific chwng bumung rikha. Borokno arrest khaina wngthung hwnwi nai. Chwng jokhon specific bono romdi hinwi je khaimkha chwng khai case porjonto tak porjonto register khlaijakya. Abo bo prosason. Ain ki sudu ek hate tali baje? Ain ki sudu bongni bagwi? Na chini kuno ain kwrwi kha? Khe chwng naio 24 ghonta ni bisingo chwngno jara chini kormi rokno jara bunai rokno ebong chini case no borok withdraw ma khainai, abongni jara case khlainai borokno arrest ma khainai. Arrest khe chwng 24 ghonta ni pore chwng ultimatum rwkha. Aboni pore chwng borok jero kunu kisu khaiya khai abono chwng ekta bebosta naharnai. Khub gonotantrik upaye no kunu bulai toklai khaiyawi no chwng lama da kasu, bon da dakok, na chwng ki osohojogita andolon da khlai, tamo khlai, abo chini bepar. Amo bagwi ang tini police prosason no ebong chini West District ni je SP no ba Honorable Chief Minister no, Honorable jara minister rok no ang obono onurodh khainai, Tripura o shanti sompriti bojai narwknani bagwi ebong aro joto party ni no bini freedom tongo, jotoni no democratic hisabe jani program borok khai tongmano, abo khainani bagwi ontoto nirapekho police bongni samung nirapekho wngna wngthung. Chwngno jodi hai khe chwngno pressure rwi chini borokno jail chari mankha khai borokno bo romwi jail o dana wngthung. Oboni bagwino chwng tini oro phaio. Just tini oro chwng leadership chwng oro deputation si. Chwng jodi deputation bumung jodi hinwi phaikha hwnkhe tini o lama chakya. Chwngno jodi khwnano jodi saka, norok phunuk di hwnkhe chwng phunugwi mano. Tak bo aswk norom ya. Tipra Motha ADC elaka o ya, non ADC elaka bo chwng aswk norom ya. Tak bo kwrak no. Tak bo chwng thwina raji tongo. Tak bo chini hani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi, chini sole, tamni bono chini accord ni bagwi chwng tak bo choba khaina bagwi chwng ready tongo. Chwng kuno din usluk lak. Abo bagwino chwng tini oro phaikha. Agami dino jodi no chwng chini jodi justice jodi maya hwnkhe chwng andolon teibo khainai. Jar police bo ja mana hwnwi khaina muchung khaidi. Nongni bo odhikar tongo khaidi. Norok jebabe hok, onyo babe phan chwngno case rina khai ready, chini kun dukho kwrwi. Kintu chwng bo abono twi chwng asugwi tonglak. Chwng bo aswk tonglak, nwng bai alliance wng phano, nwng bai alliance ekmatro accord ni alliance se. Election alliance ya. Nini bo bipod phai tongo. Tiprasa mang maktham no paiwi Tiprasa elaka o, pahar elaka thang abul tabul. Je borok Bangladesh ni, a borok se ulta chini jat no se Bangladesh hinwi sai mannai. O borok ni netrite Tripura tamo wngnai, kuno asa kwrwi. Hambai.